Aimer ou être aimé? C'est une question simple, mais qui touche au plus profond de nous. Et si on la posait à un poète, mieux à Émile Nelligan? Chez Nelligan, l'amour est rêvé mais impossible, beau mais douloureux, inspirant mais mélancolique. Il est à la fois une quête d'absolu et une source de souffrance, fidèle à l'esprit des poètes maudits qu'il admirait. En effet, étant un poète souvent considéré comme idéaliste, Émile Nelligan cherchait le plus possible à fuir la réalité qu'il voyait comme difficile, voire froide. Par exemple, dans son poème La romance du vin, il évoque un monde imaginaire lyrique rempli de symboles et d'émotions intenses, bref, sa version d'un monde idéal. Pour en revenir au thème de l'amour, si on lui posait la question aimer ou être aimé, la réponse de Nelligan serait assez claire. Contrairement au fait d'être aimé, l'action d'aimer quelqu'un ou quelque chose implique souvent une forme d'idéalisation. Quand on aime, on a tendance à sublimer l'autre. On ne voit que ses qualités, on ignore ou minimise ses défauts. C'est une forme de projection. On projette nos désirs, nos rêves, notre besoin d'absolu sur l'autre. Alors, aimer, pour Nelligan, c'était avant tout rêver. Par exemple, dans son poème Les petits oiseaux, il écrit « À vous aimer, j'élève ma pensée à ce rêve de vous faire une grève avec mon cœur. » Il compare donc direct son amour à un rêve. Rêver d'un amour parfait, inaccessible, presque sacré. Et peut-être est-ce là toute la beauté et toute la tristesse de son œuvre. Il n'a jamais cessé d'aimer, même si cet amour ne lui revenait jamais.